Non nang keleji surihini ra engko raplia sengkan lake karbi resunimso rong aje mate karbi youth festival ningkan phokep mate sertalin asengkan talon ponpo aningkan wang panle langdamlo pulote thangthanga chiklosi bangso karbi resunimso rong aje talon ponbomlo bonta surihini ra engko raplia sengkan mate sertalin asengkana bangke arko chiklosi karbi resunimso rong aje sertalin asengkan talon ponpo bangso aphan tara langso karbi rong aje aklamalong Tirikam amai seng pontanglo bangso Tirikam amai along MLA Bidyasing Engleng aphan Maiphu lapen KYF Richard tok aphan kongchun bangarpu pekponlo bangso Sertalin asengkan ahut kaddo kabe subcommittee ingkoi padoponpo subcommittee ingkoi keseng ponjia bangke ke bangji chiti ni phai krep ho arni hemphu mukrang aklam Karbi People's Hall tara langso along kechengsi executive amai padoponthu popusi cheparai ponlo Karbi resunimso rong aje mate Karbi Youth Festival ketalon ningkan phokep annangkele lake Karbi akhe aphan isi phurki molo pusi nilimat hadamlo Karbi Cultural Society mate KSS keseng cheng amai phupen kongchun bangsetami ili tumalong dolang alang litumpen sertalin ketalon long rapet lake isi kopai kimilo Advisory Board along nilimen nang kethapon apon chorolo lapen ilitum ka chopha aluhi President of India Draupadi Murmu KYF Sertalin along nang kachetong dunji ke ilitum aphan ake me arni nang kile avar sai ke long lok lagi Karbi akhe aphan isi kopai ke melo Nasike claim ke dama tum setame claim dam pa me pen munit a ora dur mesen cheplang dundonan Lapulote ili tumaphan isi nong misi dopo posi MP Horen Singh Wepen lamthe ningjepon Karbi resunimso rong aje Sertalin asengkan katalong na hura bangke India presidency nang kachetong dunji lasi bang soalong Karbi anglong ara doan setame nang kacharap che todo na banghenlo ke nang sort posi kese samai phu Chandra Singh Kropen ningjepon Kado kabe Karbi anglong ara pang kachunungri bangala hello je peneng la bang soarong aje bangke rong aje boluma kali peneng bangke isi bangke Sertalin karjo katalong lapen bharot a presidency ke bangji lasi kado kabe Karbi anglong arat ba Karbi arat do andame labang soar pubang nang dengdu nangji kosonsi ing samjin pen rong aje tum katalong kon thekji ma Bangso Karbi resunimso rong aje mate KYF bangke peneng anke ningkan phokep nang chok tanglo nasi bangso Sertalin asengkan katalon along mesen pen kipachun ponjia phansi pini bangso Tirikam amai seng pon loposi CM rong hang pen ningjepon so Tirikam amai keseng long itu mana nang hang lo nang tun lo nasi laso koson si kapachun ji ma laso phansi Tirikam amai si kicensio ningkan phokep cheponon arkoi 2024 ningkan arkoi ni phai krihini pen sik cheng ikpo krisir kepan lasi laso puthak party dhorom chi pin pen koson si katalon pon thegima laso puthak se pini Tirikam amai bangke keseng Tirikam amai keseng arpu kache bagalong arpu ke doa tumle claim chotangji laputa kali methang jutang jubat kaching honatum antame KYF ketalon along ning aklong pen cherap cheto dunangji Khea joine longria joine jutang jubat a joine arpu do avesetami cherap cheto dunvek nangpo Khandulia along tame bigha pharoner cap mate 800 bighas along le State University aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen pekponlo Karbi People's Hall arlo plea artu aphanta claim pipon bomlo lada construction ke claim do anta December mate matijong an ke patangji aphan che sikpon loputa CM rong hangpen ningje ponthu News report long Karbi Anglong live